Shalom, feliz anoche y bienvenido de nuestro programa. Buenas noches, Corsao. Hoy trove de un programa adaptanos. Hoy me estará presentando un programa pregrabado en conexión con compromiso con nuestra adquiripa así de una cobertura a un evento que está tomando lugar hoy y ese tiene que ver con el aniversario de SEDA. Entre otros, nos conversamos con la señora Mirta Lid Sánchez, que está presidente de SEDA. Esta contanos de una conversación ameno con nosa iba con ayer tocante lo que tanificaba para SEDA más que 30 años de trabajo y una cantidad de experiencia, no solamente acumular a lo largo de experiencia que ella adquirí junto con el grupo que está conformado en familia de SEDA y su comunidad de práctica, pero también cantidad de casos que SEDA está atendiendo para día. Pero por mí que sé, de nos comentario editorial, nos quiero desear a vos un feliz día de San Valentino. Hoy un día que me ha publicado en mi página de Facebook, que más que un día de celebración, que está un día de celebración seguro, está un día de reflexión. Dicón, Hopi familia está viva en el privilegio de un núcleo familiar, un entorno familiar, un tesoro familiar. Algún dinán está viva de un entorno que ainda tiene un que otro cos chiquito como estar solucionar y por guardo solucionar. Lamentablemente, Hopi diez nan que tiene tesoro y no te valoré. Lamentablemente, es nan que tiene otro tipo de tesoro, que es un que está viva de un núcleo como ser corregir cierto coche que aquí haya, no está así, con consecuencia, que después de cierto tiempo, el núcleo aquí te queda afectado y te hasta destruir completamente y la familia está spatford de otro. Cultura de consecuencia, nan que se tiene que ver con nos unan primeramente, con nos mes como ser humano y con nos sociedad, que sigue adquirir más y más y más familia desmembrada. Familia disfuncional también, que quizás con un tiki atención y un tiki reflexión y madurez, no está llegando a la solución de el problema nampa e familia por vida uno manera meseta. Y otra parte que nos queda analizada también es valoración de lo que está es amistad. Nuestro papi Jupi Biadi San Valentino como el día de amor, como el día de los enamorados, manera nanta yamele en español. Pero está resultado que tiene un grupo de gente que también está sintiendo su mes llamado para celebrar el día aquí. Que está que tiene amigos. ¿Quién no tiene amigos en el mundo aquí? Gran mayoría de gente. Me ser tiene algún gente que no tiene amigos. Tiene gente también. Pero nos envía a nota valorar el tesoro que está edificado. Tiene un amigo. Tiene una amiga. Tiene dos, tres mil amigos. Pero nos está duna amistad e valor que realmente e tin nos está duna amistad e cuido e valoración que e tin hopi bia nos nota ciele y consecuentemente e amistad ta bai dilui e ta bai mengua te que tin bia e ta disparse y e afecto ta perde den laira sin que nos está hopi bia realiza que no está perdiendo ahora que no está perdiendo un amigo. Timbia no está perdiendo un amigo no solamente para un problema, para una traición, para una desconfianza, pero hopi viaja para hecho que nos nota refresca debidamente, nos nota muy mía de amistad y hopi viaja e amistad aquí estaba ahí perdí. Ahora un día con los que 13 para adelante, importancia de amistad para nos reflejar, aunque quizás den el horario aquí y a gran parte de nos a transcurrir el momento de pasa, pero nunca talat. Ahora con los cinco así uso de ocasión para reflexionar y bimbei arriba lo que quizás está importante y nos no está teniendo cuenta con él, manera entre otro un bonita amistad o una relación importante. Te deseo ave un feliz San Valentín para vos Nantur y siempre está oportuno para nos reflexionar qué realmente está lo que ave está un motivo de celebrar y si nos realmente está cuide, si nos está valore. Está pensando a más importante para nos papi un tiki de ese ave. Papiando de cosas que nos tiene y que nos está perde, nos está tinte poco hora en pasar un coalición que estaba de forma gobierno y que estaba están llamada para asina
guía el destino de nuestro país de acuerdo con el mandato que el pueblo adunele después que no aponen un mes disponible para la responsabilidad. En nuestra sociedad, y aquí rato también nos hicimos una conversación con la señora María Liberia Peters, quien también está dando su opinión, en el sentido que lo que nos perde ave está algo sumamente importante, pero que también te pone en un riesgo, es un peligro, es un atentado contra cierto concepto de estatuto. Pero aquí rato, señora María Liberia está conversando con nosotros y dice: la ganamos una paso en una entrevista que nos sostiene con la señora Mirta Liz Sánchez. Ave está aniversario de SEDA, es decir, ayer. Sin embargo, Ave SEDA está conmemorando su aniversario de existencia y nos ha compartido con la familia de SEDA. Ave está pensando el programa para ser presentado de forma aquí y nos que da una oportunidad. Para la señora Mirta Liz Sánchez, contanos un tiki de lo que SEDA está para P, una entidad sumamente importante de nuestra comunidad, cujo piviano cinco para que esto también riba cantidad de tareas en que SEDA está desarrollando día para día, cinco nada bien en publicidad, cuánto gente que está acerca SEDA para buscar orientación, para buscar ayudanza, la que nos tende. E opinión de señora Mirta Litzenche, que tiene responsabilidad de guía e organización aquí. A ver, Ave Mainta, no sé para qué tú, no he hecho que 37 años pasados, no se fue firma estatuto de el lugar aquí. Que está para desarrollo de gente, mujer y su familia en el sentido de más amplio posible. No se hace aquí con una oración muy profundo. Que los grupos de jóvenes, nos community of practice, que está nos voluntario, ¿no? Y más especial estaba tata con Ave Mahinta, estaba Mahinta con nosotros ser conocido con cuatro estagiarios que habían pasado una investigación profunda riba motivo ¿no? de actitud tan criminal, se que nos muchos jóvenes y nos dropouts. ¿No? Mahinta estaba una Mahinta con aparato riba todo el producto que se da para ti, que es el trabajo social, que día para día te crece, que te mira, nos tiene todo el día, hope drug, que gente que te llega, o gente que te llama, por ejemplo, ahora nos tiene una llamada de San Martín, ayer, si van a pasar, de Aruba, que te toma consejo para que no trabaje, o que para que no ayuden, que te viene aquí. Es parte de dos, es parte de pobreza. Pobreza tiene un cara de gente mujer y pobreza es un poco escondida, pero no está mira todo el día cuánto pobreza tiene. Y no sabes por qué está mostrando situaciones un poco deplorables. Y el proyecto que nos tiene, un manta lava otro camino, nos tiene un poco gente de 13 para otro año. Y nos tiene parte de formación, que es parte de curso de. E 37 años, que tiene toda suerte de nombre. Curso de pasilla, cuánto trae como presupuesto. Curso de nos enseñamos cómo trae una comida saludable y no caro. Curso de nos enseñamos mucho mujer, que no está, que enseñamos mucho hombre, conectar con la alma, ahora que nos trae una flor de juventud. Así, más rápido curso que cada vez. Estaba cuadra con la necesidad que nos estaba a mirar, seca y joven. Paternidad responsable estaba un comienzo de una novela que pone luz sobre toda la faceta de problemas que nos tiene familiar. Y también me mira actor, como me topa de Bacaya, manera un Johnny, con un rol de gente hombre agresivo, violento. Entonces, con un cariño enorme ainda da viva de um actor aqui com o Bode Fride atrás e novela aqui. E novela aqui a seguir do nosso fruta não passou. Tem ainda, tem gente também busca e novela para Nauac. Tem ainda nossa passeia de vez em quando. Tem viado em barrio, tem viado em Burt Center. E é parte familiar com a Duna também como resultado que nós temos um centro holístico familiar e acaba 4 anos. Para sobra, tem a necessidade de formação de família que tu vai.
É dia internacional, vou começar sempre, sempre, é dia internacional, maneira 8 de março, dia 5 de maio, é rumo ao de 30 barrio, não. 30 barrio, não, com vídeo, não, com nosso profissional, não te atrapa, não. Vídeo, não, passar, riba, investigação, riba, book, não, com a sala, e nos mensagens, não. Para mostrar, não somente análise chão de que está passando, pero que está mostrando também que com mestre sou de para cambiar. Dia 5 de maio, 25 de novembro, discussionam com o jovem constantemente, ouvir com nós de papo com o outro e com nós por trazer com nós afeto não, violento com nós, surtem de nós. Um grupo de community of practice, com uma comunidade, basar e conceito de David Isaac, que está mostrando com uma boa organização, hoje em dia não tem um organograma de arriba bem a boa, mas pero um organograma que mina uma directiva da Duna Manejo, então de um participação circular voluntário que está trazendo arriba diferente trabalho de missão. Então, assim, não mantém tanto seda, que está em casa que não se compra na 1980, mantendo isso um que é o Centro Holístico Familiar na Roosevelt e Rosa de Seda caminha nós tem a família não, que está lá arriba um DAC e com nossa Duna Guia. Que bem, se me mostrava é 8 produtos na que vou outro só, vou te compreender com amplo e trabalho, mas vou te compreender também que tem todo motivo para celebrar logro não, mas nós estamos tem obviamente também é toque de Fedrit e desse ponto político que nós passamos, havia uma ainda, então caminha nossa para que tu riba e quebrar com o botabira cada vez, ora o mira com tanto trabalho na assim como o botarrasi, com o mês de uma fruta, de um parlamento para que o câmbio não, então com o botabira cada vez com enan. Lugar costa estreita, costa quebra e lugar de ter um visão que corre mais de 4 anos de um governo, agora que está corre 2, 3 lunas de governo. Então, esse é assim de nossa oração, obviamente, para que tu na roupa oração para nós, gente não que pode na mesa para vir a parlamentário de país e agora escorrer como parlamentário de país. Para sobre nós tem muito mais responsabilidade para que é o que nós mais contamos de nosso logro. O logro é que trabalha no voluntário como está assim, como uma organização não governamental e quanto de trabalho aqui está que carregar para isso que está chamar para ser constitucionalmente. Então, isso é para nós um tique dom para o momento com o nosso desayuno, mas de maneira para mim, a mesa está direita e tudo rende com a direita a momento para beber chocolate, para comer algo de desayuno junto conosco e comemorar com uma jornada de 37 anos passados, a começar que trabalho aqui. Nós conversamos com a senhora Mirta Litsenche também riba a quantidade e o tipo de problema mais frequente que você está recebendo e que está ser pedir assistência para nós. Só de nossa comunidade, nós temos uma quantidade imensa de problemas que o viaja, nós sabemos o volume grande de tipo de problema aqui. Coisa que quizá para o Hopi não está importante, mas não está sentir dia riba estul de receber chamada, de receber visita de gente, de em busca de ajudança, está não sabe melhor que realmente está o dolor que está viva de nossa comunidade. Laga nos tende, senhora Mirta, explica-nos um tiki de lo que está o problema mais frequente que não está recebendo para o que está trata o núcleo de gente mue e sua família. A comunicação familiar da onde é a área de trabalho que não se traz roupa e repetir. Mais roupa mesmo. Também é bom você ter mais roupa e paciência mesmo. Para você escutar a gente homem e escutar a gente mulher. E cita a área de trabalho social de mais grande que nós enfrentar. E nós enfrentar também pobreza. A gente não é
não tem maneira. Quando chega, se acabou com muito não, não pode ir à escola. Também uma outra área de salubridade que nós estamos enfrentando. Salubridade tem o sentido que nós temos que ter roupa e maleza não, que não tem a atenção necessária para a gente, não tem nem forma para comer saúde. Por exemplo, me dando um exemplo, paquete não que está livre de suco, anto livre de harinha, tá paquete não que ora X organização da parte não está tendo conta com não. Não está visa glucovrei, anto que está paquete não hobby caro. E que nós também temos muito não, que o mestre é certo de paquete aqui de comida. Nós também temos gente grande não, que está sentindo suco, que não está assim para tomar um paquete com qualquer organização da parte. Mas, já, tem que não haja de comerciante não tem que paquete e parte. Nós temos que reparar que é parte de salubridade e é parte de comunicação familiar, especialmente. Comunicação homem e mulher e maior do que uma, e senão que nos bastante preocupa. Ao nos que atende, adiciona Mirta, de que maneira seda está atender, de que maneira seda está dando atenção para o ponto aí? O que nós estamos fazendo com o jovem, agora que tem flor de juventude, está a metodologia de storytelling. Conta boa história. Então, isso aí está, agora que a gente chega aqui também para a dança, nós usamos a metodologia de storytelling aqui e a metodologia aqui está uma metodologia restaurativa, que vem sempre de um círculo, traz curso não, de um círculo, turma ainda nós de um círculo de nós muito não, que também é Techno Future School, mas todo dia também, quem chega para a dança, nós se sinta de um círculo e conversação e o projeto de flor de juventude também começou agora aqui para muitos homens. Nós caí 12 semanas lá por motivo de enfermidade, mas esse também vira um curso também que está dentro do círculo, nós lo vai trazer com muitos homens de corosperto. Essa é a metodologia que nós estamos usando. Well, senhora Mirta, 37 anos de trabalho de seda de uma comunidade notahuega, uma organização que passa de diferente manejo e de diferentes etapas, de diferentes circunstâncias, e que hoje em dia, com orgulho, não está visa o que não a realizar, entre outros, de Portini, três locações donando ajuda na nossa comunidade, entre outros, a sede principal de Cerro Fortuna Huesca, que não está dando uma quantidade de ajuda também, centro de formação holístico, caminho da Hopi Joven de nossa comunidade Tajanha, ajudança também, diferente outra família, e Rosa de Seda, que está um caso caminho da Muchanan Sindac, tem um cobijo, tem um refúgio para a Sina, por viva um tiqui mais confortável e de uma maneira mais digna. Um mensagem, senhora Mirta Licenche, para a nossa comunidade de um dia especial, de maneira hoje. Nós somos uma comunidade que nós estamos muito contentes com nossa diferente cultura, diferente gente, que a maravilha, um povo. Então, quando é contente com nossa cidade, com isso aqui, nós fazemos bom uso de talento que nós temos para nos ajudar outro. Então, ajuda outro no sentido que um outro grupo que vem a vir para trás para o grupo só, é egoísmo. Mas conosco cambia o egoísmo de ami, ami, dimi, dimi, de nos tur. Então, me te quero, esse é a minha mensagem para o povo. Que é ingrediente bonito que nós temos, de tanta cultura, assim, tanta identidade aqui, e cambia o egoísmo de cada um de a luta de nos tur. E está um bom momento também para nós passar para um anúncio de Esnan Kutá, se nosso programa possível. E hoje, em um formato adaptado, nós está cumprindo o mensagem na IGIS, nós está back com mais de nosso programa. Boa noite, Corsau.
Corsao, hasta noticia. Más y más artículos llega a bon price. Paja, si bo vida más dulce. Cosnan pa' cocina, pa' bobi babón y pa' así gente muy más bonita. Nuestra representada en marca famoso Challenger y nuestra Challenge Cubo pa' bobo tabo cocina Lucy, Luis Luis, con turcos modernos y de calidad. Punda, na una más misión, na hueto número 6, na bon price. E cas de mi babón. Waterbus, una experiencia inolvidable. Escoge una ocasión especial o simplemente un día de relax y diversión y crea un grupo. Para subir la manda en el yate más lujoso y confortable, pero Phoenix, para cosa de un día diferente. Saliendo por the Bahia Beach y navegando costa de Corsao para un casamiento, cumpleaños, despedida o simplemente un happy hour entre colegas o amigos. The Waterbus, es fiesta arriba la manda. Na Corsao è ambiente e sabor autentico di cucina italiano tiene un nombre, Fabianos, un restaurante único e economico con servicio e qualità premium. Fabianos tiene una selezione di pasta combinata con plato nan succulento di carne, pisca e cominda di lamán e differente creazione di nos chef e un carta di vigna hopi varia. Fabianos, arte culinario di Italia den San Bill. Centrum Supermarket está sinónimo de frescura. Ora nos papia de salud, mester para keto de nos alimentación. Cominda de turdía, mester ta balanzá y fresco. Centrum Supermarket tiene surtido más grande y más fresco de fruta y verdura round Corsao. Beleg fresco, corta turdía bodilanti y pan caliente turora. Centrum Mahai y Centrum Piscadera, sinónimo de frescura. Ah, y de preis, bin wagba mes, es un más barata na Corsao. Sí, ta Centrum Supermarket, misión. La World Trade Center tiene un lugar único que está combinado en mejor ambiente con plato en nuestra cocina local e internacional en precios accesibles. The Trader Restaurant, ideal para un sitio de negocio o just para disfrutar de una buena compañía. El mejor servicio y el plato de más dulce solamente en The Trader, en World Trade Center. Suzuki Vitara, grab your feel. Ciao, non è un cos bonita qui in Bon Price Appliances, qui in Aueto numero 6, è set di weia qui. E sa che da gis un muestra di lo che non stin, però non stin di tur tamaño. È set di weia qui ta di granit, e ta special pa tra jambo, che me corda bon cu un bon jambo, me se guardo trajada in weia di granit. Anto si bo che trajo pi jambo, si bo ti un famiglia grandi, bo te busca es un grandi. Si bo ti un famiglia más o menos, o bo ti invitado, bo ti un mediano. Hanno tante passi, è un tiki più grandi e si da gispa come den famiglia, botti uno pareo che ci chiedo può por donavo e possibilità di cucinare non solamente jambo, però può stoba, può assi lo che bocche con an, ma sono andata a disegnare per trovare duro una casa, si botti un ristorante tante ta ideale per trovare plato, non un snack, con ta stoba differente tipo di cominda pa dia, però tante mi che consigliavo che sa che ta un adorno ma c'è bonita mes tante pa den cucina, no? Si può stare in cucina necce, anche decora e cucina stilo di antes, anto e tempo nan moderno, ora puta combina un decorazione di tempo nan di antes, coe cosa nan moderno, ata un bonita decorazione qui, pa sonanta machanea chimes, e además ta un pieza di collezione, ta mare un collector's item, anto e sa che tin tamaño nan mas grandi tambe, non stin huella grandi di granit, non stin mas chiquito desde luego, e non stin turcos pa den cucina, pa son nosta diseña pa ha si bo vida más fácil. Bon Price, su concepto está ideal para así bo vida más dulce, bo vida más fácil allá en Aueto número 6. E nostra versione anche con il nostro programma Bonocci Corsao, celebrando non solamente il Dia di San Valentino, però anche celebrando e si manca
Corá, con nuestro amigo Nandi Sambil. Ahora nos tenemos con nuestra sección Ban Children Sambil. Y aparte de San Valentín, nos tenemos con Bisacu. Ahora también tenemos un rifa de un auto de Sambil. Tenemos más chajopicos para hacer. Y también tenemos la oportunidad para vos también disfrutar de tour e ocasión especial que Sambil tiene preparado para vos. Interesimán aquí, pero ahora especialmente tour e oferta de ese man Corá. Nos tenemos una conversación con Suen Hudson Atrobe, que está contándonos de nuestra sección Banchil de Sambil, lo que Tim de Sambil prepara para Boston Tour. Y de que a continuación, Diezimán Corá no está ahora en el primer lugar, me supone que ya Boston Tour a comenzar a celebrar el día de San Valentino, no está en el ocaso de día, para mí uso una palabra en español, no está en el final del día de San Valentino, es la noche de San Valentino, está comenzar y no está todo invitado. Pasó. Ainda tiene chance que Boston también compartir la última parte del día de hoy aquí en San Billy, también no está junto con Suen para nos papi un tiki de cuál va a ir en San Valentino y que con más tiene ainda. Para suceder aquí en San Bill. Suen, contanos cuál va a ser San Valentino. No, ayer no se llama para bien otro, pero toch ainda tiene chance para suceder un día especial. ¿Cuál va a ver? Abay hopi bon, no se mira hopi bon reaction for di ayer acaba bot mira massa un enda na bin compra bin lora na regalo compra un chocolate ay un blanca aquí anto abay na acaba di aprovechar así último toque na pa con un regalo anto abay un día tremendo pa sombra abay noche mitare 8 VBK te va a ser rifa de auto riba día de San Valentino. Ya sango a compra na VBK 75 florin a recibir un cupón con un pora llena Germán. Anto awe pa santur me se te ku e recibo y e cuponcito ku bahanya riba recibo. Pues así, abo resulta ganador. Es importante, suen que buen día. A ver, hopi importante. Pasó hopi concurso, hopi rifa, hopi lotmento. Me sentí de lec. Con está importante o está necesario para la persona está aquí para por ganar auto. Ese da un requerimiento de VBK. La persona me sentí y me sentí arriba yo 8 años. Van a 17 importante que el recibo que va a recibir que tiene parte de cupón arriba que número. Botine también junto cubo para en caso que tengo un número, guardo escogí a buena noche, rifa a buena noche, vou apresentar esse ano, vou vai com o auto. Vou ter chance ainda, não se avisava na tempo, vai dar um banho, vai sair na carreira, se não tem tempo, não dá nada, importante é ter auto, vou dar um banho depois, mas bem para sobra, vou me sentar aqui, hora de rifa, para vou ganhar o auto. Que como assim para cima aqui? Esse man aqui está um semana caminhando nossa campanha de Red Week. Está seguindo turcos que está corando, ou que tem um sticker corando. Vou dar um desconto especial, essa aqui está pois com a tienda na participante. Para o que trata, já sabra a noite, ele vai para qualquer place de San Bill. Nós vamos ter um hack, é de 2 edições de hack, Jump In. Caminha com diferente banda. Também toca em diferentes cenários. Estreno mais pequeno junto com o EPA. Estão organizadores de evento aqui. Não sabem, houve pergunta, Paco. E se, pois, já sabrá aqui também está um dia de festa. E já domingo, nós primeiro marcha. Marcha juvenil, taranca, sali. Então, claro, San Bill tem suas duas pantallas no food court. Um e tudo que é invitado. Se você não quer estar solo, se você está tranquilo, com diferentes opções para poder aproveitar comer algo durante o dia de marcha, para poder fazer aqui na San Bill durante a hora de marcha juvenil. Seguro, seguro. Se é muito chanã, não está em marcha. Se é muito chanã, se você não quer ir com muito chanã de solo, se tem muito, muito chiquito que não quer ir de solo, há uma opção para vir disfrutar de carnaval aqui em San Bill também. Sou Danqui e não está queda pendente para mais informação de nossa sección Ban Children de San Bill. Bom, esse aí estava da Suen, que está contando o que tem para o que te trata hoje, mas ayer nós realizamos uma entrevista com Suen, que está explicando um pouco mais de detalhe de lo que tem preparado de San Bill para San Valentino. Y a mitad ya oportuno para nos tende Suen pasó ainda de San Valentino, ainda está trempan para vos ancore by San Bill y va a aprovechar de ocasión junto con vos casa, junto con vos partner, con vos familia y pasó un rato agradable de San Bill. La gana nos tende Kiko Suen tiene preparado.
Sven, buen día, buenas noches, pues no están saliendo, siempre tenemos un dilema, pero no sé, ¿cómo va? Buenas noches, Germán, dame una abraza. Seguro, seguro, de San Valentino adelantado. Exacto, para vos, para vos. Sim, de maneira que você acaba, esse man corá, diz para mim um tique de explicação, todos os man não têm um color diferente, um tique ungando também, que é o que tem carnaval da color. Então, esse man aqui mirando, adicionalmente, no sim, dia de São Valentino, não se pensa que esse man aqui está corá, é mesmo, certo? Então, nós abre a aula com esse man corá, que na tienda não participante, por se apone toda a mercancia com a corá. Não desconto, off, não por label, não item, não com sticker corá, então você quer ser um desconto. Ok. Ah, para San Valentino que nos preparamos. Mira, que tengo aquí un stand que me da un tour regalo en parte para fo, pero no se mira también que tengo un bailor regalo con ese tapaita. Exacto, correcto. O sea, que te están de Nietzsche, en el momento que vos compras, vos regalo de Ensambil, cualquier tienda de Ensambil, vos portas el en Nietzsche. Antes de orinar por rap, ese pavo na un precio dependiendo de Kiko Tour, a vos te desea para que vos de corazón. Es decir, vos puedes comprar en cualquier tienda, ¿no? Vos también puedes regalo que nan, y nanta preparé de una manera especial para vos. ¿Qué cotín para mañana en San Bill? Compartir el día de San Valentino también en la atmósfera dulce de San Bill. Bueno, acuerdo con nosotros, Fabianos, restaurante italiano, como por ejemplo, por reservación, también aquí en Ambin come. Si vos deseas hacer algo con familia, mirando cuando un día de semana está en escuela, que tú vas a escuchar razón, vos también con familia en food court, y nan también nos restaurantes de food court tienen un menú, como por escoger por DJ Pazena junto como familia también por celebrar el día que y claro no sabrí te con nuevo día noche Pazena por cana tranquilo disfrutar de ambiente así por compra una sorpresa por amor pensando vamos por un shopping spree en San Bill. Ese también está posible y nos muralla de amor también spread the love camino con Inamo por saca por potret anto poste se arriba a Facebook también o cualquier otro red social que puede usar con hashtag San Bill spreading the love. Tremendísimo. Xonan, una manera tremendo de bien celebrar el día de San Valentino mañana, vos antes interdía para bien celebrar y para bien aprovechar de ocasión. Y así vos cojo de en cualquier día localidad de San Bill para así por demostrar amor na vos ser querido, o vos familia, vos amigo, nan, de una manera agradable y también con un universo de oportunidad para vos shop de un ambiente great y una presa razonable de San Bill. Xonan y vos dan saco constantemente nuestra papia de Fabianos. Siempre nuestra papia de opción que tiene de saborear un pasta delicioso o comida y plato en el menú italiano auténtico aquí de Fabianos en San Bill. Y ahora trobe nos está junto con Kazuki, ya del pasado nos ha llegado de papia con él y él explica nos mayoría de cosas great que posan por año. Pero Fabianos, hay que tener otro un menú y una oportunidad especial para mañana. Bien saborear el plato aquí en conexión con el día de San Valentino. Bueno, nos está grabando Ave y Luna, nuestra papia. Día de San Valentino, tiene un especial aquí en Fabianos. Kazuki, buenas noches, bienvenido, gracias por estar junto con nosotros. Contanos un tiki, ¿qué podemos preparar para celebrar San Valentino? Gracias por venir. Nos está haciendo un menú especial para el día de hoy, ¿no? Está un menú compuesto para dos gente. Nós estamos fazendo um menu chiquito para panar, tá, com um appetizer, então main course e dessert, então duas classes de vinho, não? Ok. Não, tem uma opção de appetizer como quatro variedades, então mesmo um curso que main course, nós também temos como três, quatro variedades que não pode escolher. Un menú de tanto de appetizer como de plato principal tiene cuatro opciones para escoger. Sí, para escoger, sí. Para gente pasar no tour gente está comiendo mismo un cosa, ¿no? Nos está dando una opción para no poder guac que no quiera comer, ¿no? Okay. Entonces, dessert, ¿tabo? Dessert nos tiene brownie, entonces un plato de chocolate que no por así mismo hora que está comiendo, ¿no? Okay, con fruta. Okay. ¿Una especialidad de Bozán? Sí. Okay. Y tiene dos clases de vino también, ¿no? Acerca. Sí, acerca de vino. Un pajarito a Floydme, que esa que está para solamente 69 florín para dos personas. Algo especial para todos los gente, ¿no? Ok.
Xiona Mita Kereku, è opzione definitivamente cominciare a bloccare l'agenda di Dia di San Valentino, è decir, già marzo, dia 14, che è l'unica opzione da Fabiano. Spesso ti dos gente per 69 florin, un plato. Cammina in 4 opzioni per appetizer, 4 opzioni per il plato principale e un postre. Cammina in anche differente opzioni, ma 2 coppe, 2 glass di vino incluidi nel menù, è decir, per 69 florin, mi te chiede che vale la pena. 69 florin per tutti, no? Non per persona, per pareja. Sì, hombre, tremendo, tremendo. Anto, además de 6, tiene un gente que igual que menú normal también tiene. Sí, no, nos tiene opción también de menú normal, sino que toma otro costo, ¿no? Ok, ok. Kazuki, es pasta. Contame un tique de pasta como Santa Sirvi, que es el plato tradicional de Italia. Con gente acepté, una cosa, ojo, gente está viniendo, disfruta, pasó, me te avisaba. Aquí te lugar que me da más come es mi pasta ranch corsao, no tengo duda. Ah, danke. Sí, hope gente está gustando nos pasta aquí nada, ¿no? De okay, pasta Alfredo, más que todo gente está come ducha aquí nada, anto tin de salmón también. Anto tin hope variedad de pasta, ¿no? Okay. Xonan es mi opción ranch corsao para lo que te trata comida italiano. Fabianos, aquí en San Vila, además de un servicio extraordinario, Kazuki con su tinta y tour día para guardar vos nan y atender de manera bota desea y para vos pasar en el mejor ambiente, en el mejor atmósfera de e auténtico comida italiano en la corsao, está Fabianos. Danke, Kazuki. Questo è tutto il giorno qui nos avvisa che c'è una decepzione grande lo che nos comunità ahaia dopo un periodo assina cortico di governazione. Un periodo che costa nos hopi sforzo come comunità, hopi sen, papora llegan a ye, dopo di un'elezione, un processo più largo di formazione e che lamentablemente te ainda no asinti estabilidad de un gobierno. Pasó te hasta que último momento, después de juramentación, después de todo problema en cuanto a lugar en parlamento, todo el gobierno como tal no asinti un estabilidad, manera nos avisa, no asinti un tranquilidad gubernamental y por lo tanto no asinti que corsao a cominciare a dry per lo che ti tratta governo, governazione. Il conflitto non assigli, nos attende differente esponente. Passo ora, nel gruppo qui, tin massa hopi responsabilità. Passo di aia banda, tin partito non con problema interno. Già qui banda, tin partito non con no che governacu è saki. Già aia banda, tin un coalizione con ta swag di 10 sum, lo qual nunca hacer mirar como una coalición estabil y por lo tanto nan a busca ampliación de una coalición, pero e ampliación tabata quizás de acuerdo con lo que nos pura mira di pafo que tabata basa arriba desconfianza de miembro nan de algún partido de organización nan político mes no tatin confianza de membresía y por aferuatco de un hora para otro lo tatin lo que nos llama de bon papiamento bulamento de curá y tapesei temiendo cualquier cambio de opinión, cualquier compramiento de consenso gobierno por acá. Y por lo tanto, nan a busca una ampliación de base de coalición, nan a papia de G4, nan a papia de NO. Diferentes cifras a que da mencionar, pero lamentablemente no ha concretizado ni un acuerdo nan aquí. Ya la banda te invita con a papia con el señor Córdoba avisa con no acerquele, que después que él avisa en dos ocasiones que sí, después está es decir, más bien él avisa tatin, no con no acerquele, que está en reunión camino en Tatei y que en reunión y hacer visa que no está purva de bula, pueblo soberano afo. Ya es tanto información que si no está pone lo que no está recopilado de tu líder, de tu partido, nada no está claro con otro, lo cual te crea un sentimiento de desconfianza de la población. Por eso no sabe quién te gana. Pior ainda, no sabe quién te avisa verdad. Por eso si es sabe quién te avisa que no quiere bule afo, allá banda no avisa que no hacer qué, que no quiere bule afo, y aquí banda no te avisa
con confianza de mi gente, ¿no? Pero todo mi que busco una ampliación de base de coalición. En autores aquí a conducir, no falta de un consenso y lamentablemente el gobierno a disolver. El gobierno y el parlamento también pasó el gobierno a perder el sostén y por lo tanto dio a banda, el primer ministro, el señor Hensley Cuyman, a decidir de disolver el parlamento. Ahora, non si busca differente contatto per non sporare più informazione reale. Per questo che ti passa? Lamentablemente, la nostra esperienza è che Hopi viaja in un'intervista, Hopi di noi mandatari, Hopi di noi politici, non è proprio vero. Lamentablemente, è una realtà. E come quiera, con noi non tiene momento e prova di noi man. E lo vira una discussione sin fin di visa, e sa chi ta sina, e sa chi ta saia. Non si busca opinione, e lamentablemente, non di opinione tra club o altro, che menturende ta duna come argomentazione, algo che non ta messo in cosa a banda. Anto, e se ta crea tambe una desconfianza, se canos, di lo che gente ta visa, di lo che gente ta papia. Turende ta visa con un tal lamentà. Cua bayasina, cu corsao no merece esaki, pero lamentablemente es responsabilidad a se canan. Paso no tatín, según mi opinión, es madurez suficiente para entregar un tiki y visa. En verdad, paso tu rende ta visa con anta forma, con anta subir lista, con anta bien gobernar, para ayuda, pero no tatina, está un buen trabajo, cultura derecha y anta busca, pero la ganos papel honesto. No visa con anta bien como un sacrificio más grande, pero después, ahora que en verdad andingo sacrifica un tiki, e cos nota sucede de manera con anta presente, pasó nos a mira, que un entero grupo, tin mil y un momento nan caminda nos ta sinti con ampora entrega y nan no entrega. Con ampora sacrifica un tiki de cuota de poder y nan no a sacrifica. Ando lamentablemente no está flojo para querer, que en verdad es disposición para ayuda. Anto hacer buta corsa en primer lugar. No es que quiere, sí, pero lamentablemente es argumentación. Si no está pone tú junto y tú no está en cubac, tú es participante en el circo aquí, que es un nivel de objetividad y por lo tanto, a mí no tiene momento en aquí un argumento para querer un más que otro. Y lamentablemente, solamente tiempo, cutanos mi juez, lo va a visa, ¿verdad? En todo caso, no se busca alguna opinión aquí haya, y entre Snanco no se consulta a gente que quizás no está formando parte de una manera directa de situación aquí, no se topa casualmente, señora María Liberia Peters, que es de tu persona con amplia experiencia, ribe terreno aquí de política, y él aduna no su opinión. Una opinión personal, no se va a ir muy, mucho en detalle, ni en juicio, ni en gente, pero sí, señora Liberia, ha dado su opinión, lo que es situación aquí, tanificada para el país corsao. Lo que es mi talla más serio dentro del conflicto es situación que surge, que conduce en el disolvimiento del parlamento, está con cierto miembro del parlamento a demostrar que no conoce la base jurídico estatal de nuestra entidad. Para sobre un parlamento no por tomar su mes para hacer trabajo de ejecución. Para sobre en 1954, ahora nos ha en estatuto, ha quedado decidir que gobierno, regering, tiene su tarea, parlamento tiene su tarea y, naturalmente, corte y aparato judicial. Ahora, la relación entre gobierno y parlamento, for de 54, ha quedado determinada que el poder ejecutivo, que el gobernador colonial tiene promeco estatuto, ha dado una regering. A una ministra a instituir el promé consejo de ministros en 54 y no haya poder ejecutivo según ley. Anto, el poder de controlar
que menester ta hasi y la guiasi y hasi sugerencia y proposición, etcétera, a queda para parlamento. Y jamás y nunca esta cuadra con parlamento de visa, well, namisen, no, sí, namisen, a mí también así, un pida de lo cual que menester tengo así. Esta contra de nos constitución y esta robes. Para sobra, y ahora, ya, bota brúa, tu re autoridad não junto. E tá pensando em Itália, hopi era, hopi yammer, com um conflito assim a sério. Tá bem, dor de, dor com o parlamento mês, tá assim, uma mal aplicação de base de nossa constituição. É coisa hopi sério. Mas eu acho que outro parlamentário tá pensando, não me sem, a mim também há um conselheiro na África, onde ainda, para lá contra meu caso na Corsau. Yeah. Outro parlamento da visa, nami um milhão, para a minha baia assim, um underzug, riba, misa, e ventana não, como este Biden caso de governo. Anteriormente, mas este governo mais. É dizer, está duplicando a tarefa de execução? E não está duplicando, está bruando. Para sobra, mestre tem um intercâmbio de e governo, que o governo está assim, e o parlamento, des, que está dando uma quente razão, por bem e sugerência, mas tem e não, mas não poderiam estar em execução, para sobra, esse já estava a autonomia, uma consequência da autonomia de 54. Yeah. É precedente. De lo cual que sucede agora que tem parlamento está peligrosíssimo. Está, e por ranca, turnos base de realidade constitucional fora de outro. É todo bem sério. Tenho conversação para concluir nossa entrevista cortico com a senhora Maria. Nos apunta se realmente a senhora Maria é opção de vai a uma eleição nova. Está a minha opção, se estava tá realmente a minha escolha. Bom, esta é uma possibilidade que nós, a regra de Estado, está dando governo, então governo a pedir governador e governador a contrassignar. A situação fora de outubro, depois da eleição, até agora que estava numa situação instabil. Instabil. Então, a formação de governo não é somente um assunto de aritmética. Reikan somente. Jes 1, jes 2, jes 3, jes 4, não 10, 9, 8. Não, é muito mais que 6. Mas agora é um assunto de aritmética. Então, agora passa a cabeça do povo. Pois, vetando a instabilidade que estava a ter, fora de depois da eleição, até aqui, então não está em vista. Como por ahanha, uma situação mais estabil, a mita pensa que pensei a bini, que a proposição aqui, que nossa regra de Estado está dando, para bamwak, se den uma próxima eleição, por ahanha, a possibilidade para formar governo muito mais estabil, então, ojalá que o partido na mais grande maneira nossa conhece no passado. Bom, já não é aqui estava a clausura de nosso programa já. Nós estamos contentos de poder cumprir todo com um programa Hobby Variá, com o tema de atualidade e com o tema que está chamando na reflexão. Para sobra, até ainda nós me sentimos fé que nós estamos vivendo em um dia melhor lugar no rio mundo aqui, que ainda nós temos cozinha, valorar o que nós temos. Nós estamos fazendo juega com o que nós temos. Mas eu tenho um tesouro e botar lá que ventar um caminho com consequência, que você vai bem back e você tem suelto, que amanhã você vai ganhar caminho para lá, e daí ainda, depois você vai voltar lá, não vai correr um tique, você vai bem back, e já vai perder um tique, mas até aí. Vamos esperar que nós não está descuidar lo que nós temos como tesouro, que nós está sinha, que a coisa aí não está eterno, se nós não cuidamos, e que nós temos que reflexionar, e vão para a sério, se tem uma eleição na caminda como a ser anunciada, a nós vota massalmente, mas viaja aqui, não vai para a campanha, e viaja aqui, não vai para a oferta, e viaja aqui, a nós toma o tempo de buscar, não recebe só, não ganha o que nós vai apresentar na televisão, a nós busca e avisa e caminda correto, para uma vez,
qué opción nuevo lo ser presentar para nos hacer un escojo adecuado que realmente por duna el tratamiento que corso merece con esa seriedad y con el compromiso necesario. Danke por atención, mañana a trobe nos ahí para nos topa y visa otro. Buenas noches, corso, pasa un feliz anoche.